What's good, YouTube? This is your boy Lil Buja RSA, and today I'm not alone. I'm with Tyler. Yeah, umjita. Wena fethu ngibani? Onele IX Scotty on Facebook, TikTok, Onele IX Scotty. Please follow and Yeah, done. done. Okay. And today, just Q&A, yabo. Q&A. Yeah, machita Q&A. Yeah, most Q&A. Buza. Phendula. Yeah. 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 Okay, koqala pha kuwe mfethu because uyiva kanje yabo. Okay. Buza mfethu noma yintoni. Uyibuza pha kum kanye uyibuza pha phakathi kwethu soyi2 yeah. Okay. Mfethu ngathi xa noba nechere nomntana. Uyabuza umbuzo orhalele okudala orhalela umbuza wona umjita ya kanye kum. Yeah. Okay. Exe. Ubuza nona. Yeah. Okay. So Thetha mfondini noba uthethe isiXhosa ayimani xesha. noba ndithethe noni. Yeah, ubuza umbuzo. Okay, so ke umxelelo lanozi uphila njengaba lanuzile beningathethisana. Mfondini zange ngixabane nophila mna kanye uyayazi lo yiba azange sixabane. Qha nguye waxina kakhulu ubone qina kakhulu ngoku phinde wanyibilika yabo phinde wanyibilika ubuyela kum azo zama unithethisa but ke mna ke ndinamntu cool nganangxaki namntu baxa wena uzosusa ipride uza pha kum uzondibekela bajonga kwenzeka ntoni stories kanje nakanje yabo amna soba green phinde bekanje ya but bajonga mna nepride egcwele inhloko so lenze kwenza xexolo. Okay, igame yakho. Except Tyler Fit. Iza kuwe kwenye location ayi. Iza kuwe kancane. Kwenzeka noni mfethu ngawe like qhubeka ntoni like ngawe like ngobomi bakho nje like hayi. Mamela like when kwafika pick up for zange ndava kathiwa unentombi zange ndava tu kwenzeka ntoni ngawe khawume fethu hayi yabo sithapha siba honest Tyler umuntu uthetha into ayifunayo uthetha kudala efuna uyibuza Tyler nawe ke ndifuna uniphendule kakuhle Tyler. Yeah. Khawubeke fethu bakwenzeka ntoni kanye akwenzeki next angamboni umuntu umbone phakathi andimfuna para bakhona kodwa nibafunayo bona bandamfuna cha yonqaneka igwababa singayibeka kanjalo igwababa negwababa yena isolve gone iphelise tu kwazi phethe igwababa but ke asikho lapho guys. Next question mfethu buza noba kubani. Buza noba yinoni. Yeah. Buza nona. Soke ngoyena out nje unke ngo uyi out. So buza ba yakuba question yakho. Buza pha ku like nje uyi out. Ufuna ufuna umuntu onjani? Like imate enjani? Yo. Oqala bayinemali zayo fethu. Wo ngigqibile mfethu. Nemali zayo. Nobi nabantwana bangaphi? Nabantwana bangaphi nikhathelelana? They
edeke nami bengithathe family noba abadala yabo mfethu cha ibe nemali khawakha ibe nemali guys ya ube nemali noba mungakanani noba sisilenda nokutheni as long enemali yabo. So ke ngowena noba ke ufuna uba umzekelo lo mntana mcela ufike inabantwana yeah ungafika uede nawe ke ngoba obvious be system father bona abantwana abathathu ungafika uede wakho ngoba noba ni edanga mno wamfethu as long like yena enemali yena yabo sike imali enibonisa indawo engazaziyo neza build family nabanye. ya yabo imali phambili ngemali imali Ngumsana lwami liphi kanceda kanje mfethu. Xelele liphi. Imali. okay fethu school fethu buza noba yintoni ufuna ukubuza kubantu Uze. So wena Tyler uze. yeah ufuna ukubuza ngathikiseka ya buza fethu bring it on boza So wena Tyler uze wena. Ulanuza xa usixokela nje xa unemali uthi awunamali uxoka phaa umbali uthi unemali utheni wenza kanjalo ngaphenduli masibe serious Abona umtshita. kanjalo fethu abo fethu imali yake ndiqalele mfethu imali andinayo mfethu imali ndisebenzelayo pha ubone imali bigcina khipha ngicele phi efonini lenza ithenga. good morning Yiyo ke ngoku lanwani iba nemali yona banembizi banemali njengeyizolelinye ibe nemali. okay fethu hayi siyayiva answer yakho ayman xesha limkile guys andifuna iyenza ibende le video man.